fáilte ród go dtí an seminar gréasán seo, a thug an léargas ar scileanna fisiciúla an linneamh, chomh maith le fhorbairt luathfhoghlama linneamh. Tugann na léargas seo taide san áireamh, chomh maith le cinnti cigeirí i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim, agus an cóirle a sholáthraí an cigeirí chun fiosú a chur chun cinn. Ag tarraingt ar na buanna a braithniú i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim, sa seminar gréasán seo, pléimid an ról ar le atá ag an ghlaachtóir luamhlíonta, agus éanú ag cacu le fhorbairt scileanna fisiciúla linneamh. Smuoinnig ar na hathratha fisiciúla uile, a tharlaíonn agus leanamh ag fás aníos. Tá sé go hiontach. Is am ríthobhaitach é an lua óige chun cullen óláin de aimúil a fhorbairt. Le linne goidama sa suíomh luathfhoghlama agus cúraim mar sin de, is tábhachtach go mbíonn leanaí gníomhach go fisiciúil, agus go bhforbraíonn agus go dleachtainn siad a gcuid cumis fisiciúla, chomh maith le taithí a fháil ar an domhain, trína géadfaí agus iad a bhachtú. Cuireann cigeirí béim ar seo agus tugann siad cóirle do shíomhanna chun tacú leis an gnéis seo dá go dibre. Tá crí ról ag cleachtóirí luamhlíonta agus iad ag cacu le fhorbairt leanaí. De réir torthaí cigeirí, tuigeann cleachtóirí uilte cumis fisiciúil na leanaí, agus tugann siad an tíorsa dóibh dul i mbun a réimsí spéise féin. Fanann an cleachtóir gar go fisiciúil den leanamh, tacaíonn le neamhsplachas an linneamh, agus tugann aiseolalas trí gníomhartha an linneamh a insint dó nó dí. Nuair a aithnítear gur duine lárnach an cleachtóir, féadann sé nó sí a bheith ag obair le grúpa sonrach leanaí, agus a chur ar a gcumas deisna a hapú chun boga agus a scileanna fisiciúla a cleachta. Tugann cigeirí faoi deara nuair a bhíonn cleachtas den scothán go bleanálann cleachtóirí i gcóir eispéiris nascatha, iomlánaíocha, lasde agus lasmuo, i dtimpeachtaí deolmhatha ina bhfuil dóthain achhuiní. Bíonn dlúbhaint ag na gníomhaíochtaí seo le cumis agus réimse spéise forbartha gach linneamh. Aithnítear sa creat cigeireachta atá mar bhann agus taca ag gach cigeireacht ina bhfuil fócas ar oideachas luamhlíonta, gur a bé an súgrú an meán lárnach trína bhfoghlaimíonn agus a bhforbraíonn leanaí óga. Féadann an súgrú corp leanaí an neartú go fisiciúil agus is uirlis cuachtach chun a gcumas agus a scileanna fisiciúla a fhorbairt. Léirítear i daide agus i dorthaí meastóireachtaí cigeirí go mbeadh an súgrú ord caighdeán le leanaí a bheith ranmhárteach i súgrú fisiciúil a roghnaíonn siad féin atá dúshlánach, lán de riscí agus a bheallan a spéis. De réir torthaí taide ba chóir de leanaí a bheith gníomhach go fisiciúil an chuid is mó den am a bhíonn siad múscailte. Bí Maria Montessori a threisig an bun principal gur gá scileanna ollúia ina bhfuil glúiseacht ag grúpaí mátán mór a fhorbairt roimh scileanna míonlúithe ina bhfuil glúiseacht grúpaí mátán beag. Is gá cleachta leantóg léithúil chun scileanna luithe fhorbairt agus a bhachtú le cos eispéiris chéadfacha. Tá sé seo amhlaí tuis go ndéantar nasc incinne trí gníomhaíocht fisiciúil a dhéanta a fhorbríonn cuimhne chuileanna. Nuair a chuirtear ar fáil go rialta é, féadann súgrú fisiciúil tacú le fhorbairt láidracht, cóordnú agus smacht an linneamh ar a gullen. Léirítear gur féidir leas a bhaint as an gcineál seo súgratha i réimsí eile fhoghlamatha cosú le literacht agus imeacht. Anois, tuairthamuid cóirle fracticúil ar na cineálacha eispéiris agus gníomhaíochtaí, a déadfaí agrú chun scileanna fisiciúla agus feasach chéadfach leanaí ar fhorbairt. Tá súgrú ina bhfuil réimse de scileanna fisiciúla agus eispéirise tá saibhir go chéadfach anna luachfar de leanaí. I suíomhanna eiseamlóracha, tugann cigeirí faoi deara go mbeadh an leanaí sult as tréimhsí fada de thúgrú séir faoin na gceannas féin atá taiscéalach, gníomhach agus idirghníomhach
I dimpeliochtaí nádúrtha sólúpa dúshlánacha. Lena cos sin bín go leor ábhar ag leanaí atá scaoilte, inláimsethe, ceann-oscailte agus saibhir go céadfach. Más féidir go struchtúrach is féidir córas a bhunú atá éasca dul amach faoin air agus teachtasteach a rís. Thug sibh faoi deara cé códígrasach atá leanaí I man gníomhaíochtaí nuair a ligtar dóibh dul I gceann ó réimsí sima féin. Gan is dóibh féin tána leanaí ag fhorbairt agus ag bachtú hanas a gcuid machán ina scíthán, a lábha agus ina méra, agus iad a gháil da gcuid gníomhaíochtaí ránathe. Smaoinigh ar cad a thorlaíonn nuair a bhíonn leanamh ag súgrú le mórla. Tá leanamh ag suú an mhórla agus á bhúnlú. Dá thoras sin nearttítar méra an linamh. Taíonn sé seo dá réir leis an leanamh scileanna míonluaithe a fhorbairt atá riachtanach le cúraim maith a fháil ar feann luaí. Tá ról tábhachtach ag gníomhaíochtaí fíorthaoil, practicúla, léthúla, chun takeú le leanaí a scileanna ollluaithe agus míonluaithe a fhorbairt. Mar sin, céanna cineálacha gníomhaíochtaí fisiciúla is féidir a dhéanamh I suíomh nuamhlíonta. Ar ndóigh, féadfaí na leanaí a bheith gníomhach ag amanna glanna suas. Féadann siad eagrú, glanú, ní, trimú agus scúbú. Comála sin nuair úsáideann siad an slúsa deanaí agus scúb. Tacaítar le cóardnú súlas lámh agus cóardú cléideas an linamh. Ar an gcaoi céine, I roinnt suíomhanna, tá sé le moladh go mbíonn bant gníomhach ag na leanaí I réiteach an lón, bia a dhearra, deochanna a ghála, chaithíreacha iompar agus a eagrú, agus úsáid plátaí agus cupán nó dlíní fíora a cabhraíonn leis na céadfaí. Bachtaíonn na gníomhaíochtaí seo feasach spásúil ó caithí na leanaí a bheith cúramach agus a neart cuí úsáid chun iad a lámhtachas. I níag lón, is tábhachtach iarraí ar na leanaí sleachta chur ar cuasaí, ní, glanna agus scúbal, agus a rís an tlúsa deanaí a úsáid. Tarnítar ordaí dorthaí cigareachta ar roinnt gníomhaíochtaí cleachtais den sco. Cosú le, na páistí a bheith pórtach I ggócharacht agus bácáil. Tá anna tar a bheith le bant as an gcineál seo gníomhaíochta, maidir le scileanna fisiciúla na leanaí, agus eispéiris luachmhara céadfacha. Cén fá? Ban an bácáil a ráin mar hampla leis na cóábhar a iompar, na solad, plúr agus im a bheith, ifacha a cúntas agus iad a lámhtachas, leis an neart chuí agus iscin ó bainne thós I grúscatóis, agus a machchan agus rahra a bhuthú. Forbríonn suú an tíis na mathans na scíthán, lábha agus méra, agus bachtaítar teannas na mathan, rud atá díú ó thaobh cúraim maith ar feann luaí, agus scileanna scríbhneoireachta. Is féidir scileanna fisiciúla fhorbairt tríd amhrán agus ceol fosta. Is minic a thugann cigarí súntas don tarbheith atá le bant as leanaí I gceistóireacht tríd amhrán agus riamana, agus ag ghlacha pórta I gluichí glúiseachta iomlán an chorp, cluichí méra, rólglacha, seónna pupéid agus cluichí céadfacha. Tacaíonn an cineál seo gníomhaíochtaí le fhorbairt iomlán an chorp, agus bíonn céadfaí éagsúla I gceist. Is de nádúr an túgratha faoin spéir, gur mó a thacítar le fhorbairt críláidreachta dange na núlaí. Smachtar stadúr agus fhorbairt ginearálta ollscoil luaithe ná súgrú lasté. Agus is margheallar seo ar gádó a bheith ina chuid thábhachtach de gach lá réamhscoileachta. Nuair a thugann cigarí suntas de cleachtas thar a bheith éifiachtach, bíonn fáil gan srín ar réimsí de dhéiseanna dúshlánacha atá rúnach de ís agus de fhorbairt na leanaí. Bíonn an nóhan deisina acu ar grappa, rulla, léimnach, fannacht ar cúraim, lúsca, nithe troma iompar, tucailt agus obair le hábhar éagsúla, cosú le gaineamh, créifóg agus uisce.
Tá sé tharbh carabhach de leanaí bucéad isce iompar, isce a chur Flandaí, slúsad agus rácha agus bara rotha úsáid. Lisí fíre leidre úsáid, feithigh ruchaíocht agus ruthar chorraime, scútar agus bréagán rothacha úsáid. I measc dachasóirí agus gníomhaireachtaí luath óige, sonraítear na buntáistí agus an tábhacht atá le sugrú lán riscí. Déadach sé go nórófaí le sugrú lán riscí, cránna grappa agus a lúsca. Tá na gníomhaíochtaí seo anna luachfar ó thaobh taú le fhorbairt luath agus cóthathú céadfach. Nói is gáda na cleachtóirí, I ggóir leis na leanaí, na dúshlán agus riscí a bheas, agus na barta sábháilteachta a dhéanamh atá de dhí I ngach éon gníomhaíocht. Pléime inis gníomhaíochtaí a haicíonn le feidhmiú na géadfaí agus cóthathú céadfach. Tugann cigarí suntas áit mííon cleachtas ordchálíochta, gur minic na leanaí a ghabháil de eispris súgratha atá saibhir ó thaobh na géadfaí de, coslú le sugrú le gaineamh, lábán, créifóg agus isce, gariadóireacht, cruthú agus múnlú le mála, gaineamh cinéiteach agus cré. Agus bíonn deisna acu ábhar nádúrtha atá saibhir ó thaobh na géadfaí de a ionbhrábháil cosú le sligeán, burcinní gúise, clocha, aimid, féir agus plandaí agus fabricí éagsúla. Áit mííon cleachtas ordchálíochta, bí na leanaí ag sugrú I díorghréachacha éagsúla, ina bhfuil féir garid agus fada, I dim, ar chrann agus ar gromplá, mar a úsáideann siad bréagán rothacha agus ruthar chorraime agus ar bhathó sugrú le líthródaí. I suíomhanna ordchálíochta, fólamíonn na leanaí faoi scileanna eile trí cluichí glúiseachta, iomlán colanna agus cluichí céadfacha. An cóirle thugann cigarí do thaobhanna ábhar agus acmhainní úsáid a bhaineann go réadú leis na céadfaí maidir le machan, teocht, íogacht. Áirítear orthú seo plátaí agus cupán fear cealáin, lisí fíre ibre cosú le bucéad, slúistí, potaí, pannaí, critar, tonadóirí, PB agus crátaí. Is fear na hábhar seo ná bréagán, plátaí agus cupán phleaistic. Is minic a thugann cigarí suntas don tábhacht atá le comhaidhrú idir cleachtóirí agus tuismitheoirí. Leis an comhaidhrú seo, féadann tuismitheoirí agus cleachtóirí luath bhlianta críóil a bheith acu I bhfólam an linneamh. Tá tarbh leithidach ag bant le tuismitheoirí a bhfuil páirteach I bhólam an linneamh. Dúnann cur chuige comhaibrithe an bharna idir an suíomh luath bhlianta agus timpolacht an bhaile. Le cur chuige comhaibrithe is fear an tuiscint ar an leanamh ag an ghlaachtóir agus ag an tuismitheoir ar réin ar an tábhacht atá le fhorbairt fisiciúla an linneamh a chur cín sa bhaile. Is úsáideach de thaobh eolas ginearálta a roinnt a chur in iúl do tuismitheoirí an bhéim a chuirtar ar thacu le scileanna fisiciúla na leanaí. Is tábhachtach de thaobhanna freisin a chur in iúl do tuismitheoirí faoi gol cín a linneamh I bhorbairt a scileanna fisiciúla agus faoi na cineálacha eispris a bhí ag a leanamh a chacíonn lena scileanna fisiciúla. Déadach cleachtóir ceannis an ról seo a ghlacha, agus féadann an suíomh greengraf agus cur síos a cheola bhaile gendal cíní bhorbairt a gurthaime. Is féidir smaointe practicúla a roinnt idir cleachtóirí agus tuismitheoirí. Cad faoi na tuismitheoirí a spreaga le roinnt na smaointe a chriail sa bhaile. Agus ar nói ibrionn sé an dábhealach. Déadach cleachtóirí eispris a thuirteasteach a roinnt tuismitheoirí leo faoi réimse spéise a linneamh, agus faoi gníomhaíochtaí fisiciúla sa bhaile agus sa phobal trí na gníomhaíochtaí fisiciúla, acmhainní agus plé a dhéantar sa suíomh a shíneamh. Seo roinnt geotaí anois ó thuairiscí cigireachta ar cleachtais an éifeachtacha. B'éidir gur bhaile leat nóiméad a ghlach anois le ní a léamh ar an scáileán.
Anis, tásúla gainn gur cabhraigh an léiriú seo leat, tuiscint áil ar a hábhailtaithe atá sé de leanaí, Scileanna fisiciúla a fhorbairt, agus na céadfaí a cótháthú. Seo lista de acmhainní agus tuile eolais. Seans go mbeidh sim agad iontu. Má dá ceistir bith eile agad, seol riamhphost thugging ag insights_info ag education.gov.ie. Míle buíochas.